Sini bekhaw tama tong Saideman Jolima Naislema Naiman Yangma Khamrema Burkharna Musuma Bunina Sakni Klainana Musuma Akoro Abotirakno Hibiya Sak Jesuk Pano Suridi Sandi Kapui Hopung Sapung Sandi Mangla Nangle maya gana, nangle khairo mata, nangle hamza matere magana, nangle mutha naifa, sanathiyo naifa, lamata marna yafa. Nangle maya gana, nangle khairo magna, nangle hamza
Suri lama tona
Aunty, aunty, mathagadi aunty. Among papa, ani lama belai no jungjalo kalaija salbru no te domani tongo. Awan andi nang kai tar tongo hindi jong suriyan. Sini bekhaw tamo-tamo Saidaman, Jolima, Naislema, Naiman Yangma, Khamrema, Bukharna Musuma, Bunina Sakni Klainana Musuma, Akoro, Abotirokno, Hibia Sak, Jesukana Suridi, Sandi, Kabui Hopung, Sapung, Sandi, Mangla. Sini bekhangka jotoni slai soba khola kotor. Sini le phan kerui ari rakna mesen mannani. Phan garang kaitoni coba meng nango ceng. Bono ceng ringke bosono coba wi pholani soba wo jono keplai khlainai. Panani pelawo olang mani khorang panano nai tona jotta khapane takute bukuk sana ang hamjak mate chibairawi tinini pandawo haina hailam sokjapio belaike hambai o pandano nai tamani bagui te kaitoni kok thairakno khnaragui srengragui tamani bagui belaike hambai jeng tini bo haina kaitoni kok thaino khnalainai srenglainai tini kesang khnalainai smai kesamni no Zakaria Bijaf Remsinini pangdok nismi pangsi brui jaranatui kaitoni thanio mungsabo manya hanmani kerei Phan kerina phan rei keplai khlaima seng noklayo seng salbrom brom pholani choba nanglai matonglayo kaitoni thanio sakno yapharei choba nanglai thai chung asukni ba kasujak ari rokno mesen mannai khlaibana bo tam hinba bo phan kri rokno phan ruwa kaitor jotto borokno baksakhe nogo ang jottoni slai nangya chogya nei jeng wansuk thai kerei koiwi tonai rokno kaitor hamjago khairogo tebo kusugo tisao kaitor jefru jengbai tongana jeng phan kri se phan krak angoi thangana bini phanno se jeng torjak lainani nango nei jeng tini khnanani thangoi tongo Phadi o kok thairokno ti jeng tabo kaham ke sabai sukrobui salainai khnalainai tamo kher samang tangsa khnai bekhano tiar khlailai grana Tripura hani no
Nawi tangganai kapang ni kicina ang tinini o lamani kurang pandawo mathanai sa sobra Jisu Kristo ni mengkatharbai kapang ya pari haina hai lam sok japio kicing tinini pandawo kicing kana laiwana te sirang laiwana wan sok laiwana smai kesamni Zakaria bijab remchi ni tangdok ni simi tangchi brei jorana teibi kanawi tangganai kapang ni kicing जों पहले से कांखोक टांगै नेलाग्रासिवानो Zakaria bijab remchi ni tangdogo tomas seijak tong abona teibi oro जों seijak no kicing asalo ang Judani teipangrokno buphango hor hai khlainai tei mothao hor rangjak hai khlainai tei gana ginini beba borokno yagra ba yaksi phaiching tongnai rokno borok khamrawi paibenai tei Jerusalemo haina hai borok tongphai bai phinai neichingoro Zakaria bijab remchi ni tangdogo seijak noglayo kiching जों जेरुसालेमनि ककनो से ताबुक सालायबै दंगरो बो साजाक सकां जुदाबाय जेरुसालेम थानसा हनै फुनगुइ रजाक ते बो हायना हाय आबनो थानसानो खलाय फिनाय ताबके जों Zakaria bijab remचिनैनि तांसनि अतमा सैजाक दं खुकटाङै नायलो हरग्रा फियानो अरो जों सैजाक न किथिं हाखि सुब्राय काइतर सकां जुदानि रिनि नाव तंमारकनो मथां फिग्रानाय खाथन फिग्रानाय डेभिडनि नावकनि जोंसा ते जेरुसालेमनि तंबायनाय रकनि जोंसा जुदानि साकावो गथक जाकिया ओंया ओंबाय मातै नैचिङरो सैजाक नोक्लायो किचिं सानाक्लायो जेरुसालेम मकल कुसु नोकजाकना चेंनाय तैचबो चेंखा तिनी बररक ते बररकनो मकल कुसु नोकबायो खनाव तंदानै खापानि किचिं बररकनि तंमंसे अमहाय बरक खरकसा ते खरकसानो मकल कुसु नोक्लायबायो आं साना नायमा के हायसे जों जतनो आबहाय मकल कुसु नोक्लाय बायनाय रक मांनो खनाव तंदानै खापानि किचिं चिनि काइतर जोंनो नायो जोंनो फ्रंगो खरकसा ते खरकसानो बाक्सा खि नोक्लायदि खरकसा ते खरकसानो हामजाकलायदि नै Zakaria सावो तुमंनो सुब्राय बायथांनो जेरुसालेम थानि ते डेभिडनि नखुनि थानि साकनो सकां फुनग्राखे हाके बरक जुदानि गोबांमा बररकनो मकल कुसु नोकबायो बरक सालायबायोनो बमा हायके सालायबायनाय हमाले माथाय सिमानि कथमा गाहाम रेम ची चुकुनि तांथाम सिनि हायके बरक सालायबायोनो तमाहि आरो जों सैजाक नुक हमाले हायफानो ताबुकनि सकां रक बाक्सा बाक्सा अंकलगो तंरक बायोनो फिया ताबुकनि अंकलग रक बाक्सा बाक्सा सकां अंबाय हुआनो नैचिङरो सैजाक नुगो खनाव तंदानै खापानि किचिं सुब्राय जिसु ख्रिस्टनो पयतो ख्लायनाय रक सकां पयतो ख्लायनाय रक फानो अंकलग ओङै मानो उलो वो पयतो ख्लायनाय रक फानो सकां ओङै मानो सुब्राय जिसु ख्रिस्टनि थानि अंकलग बसकां आकरक नैकरि किचिं जों जुहाव सकलायबै प्रुखि जों मासे मावाना लायबानो नियां खाकाव जों आरो सक थकसे ओंजाक लाइया आबो तैहाय बररक नसे जों आरो जतनि स्लाय सकां नगुइवाना जों आरो सगुइ थथक नगुइ थथक ओंजाकमा बररक नके जों आरो नुसे नगुइया खानाय अमहाय केनो जों जखा सगुइ पैला मासे मावाना लायबायग्रानाय खनाव तंदानै खापानि किचिं सय सुब्राय जिसु ख्रिस्टनो पयतो ख्लायनाय सुब्राय जिसु ख्रिस्टनि थै गोथार बायसुम सकसुजाकनाय बरक बसिमि सिजखाव सगुइनाय ग्रि फानो ओंथों जुगिया फानो ओंथों गुजा फानो ओंथों आ बरक जखाव सगुइनाय जों जखाव नोक्लायनाय आबतै बररकनो खनाव तंदानै खापानि किचिं तमुनो
johaw soknani musungkangki subra Jisu Kristo no poito khlaidi. Jisu no poito khlainai borok bo kwrui chukya guja hingmaya khora phano soginai. Kaitor je borok no boni seleng rok nei sinigo bo samang tholmano kaham khe khlainai rok no chingaro noginai. Khnawi tongni khapani kiching subra Jisu Kristo samang tholmano nang khnadi nang bo soginai. Bo no thollo nang bono poito khlaitheng te boni bagui nang kok satheng sak no hamjak tui buino hamjak theng. Khnawi tongni khapani kiching subra Jisu Kristo phwrwngmano nang khnawi tui tongdi. Kaitor oro Zakaria bijabo srai khe sakrakha. Ang ani sak no pwila Judani thani phunokranai nei haki abo Jerusalem no David ni busarok no wan sukmung ronai. Khnawi tongni khapani kiching chung tabok khe Zakaria bijab rem chinui ni tangchar thanglai suana oro chung sijak no kiching a salo subrai kaitor Jerusalem o tongnai rokno phioknai. Te a salo borok ni bisingo yakung rojong khunai rok borok bu David haine wngbainai. Te David ni busarok kaitor no solnai. Subrai ni suari borok ni buskang himnai bono kosol ngnai nei chengro sijak nunglaibo Zakaria bijab rem chinui ni tangcharo. Khnawi tongni khapani kiching David wngkha sengkrak nang akok no poito khlaiya khe boni busa Absalom ni koktoma no khuktangdi naidi hake nang sai manwana. Bahai khe bo a dophano piring poroi ungjak dophano thumui buthu khlaikha. Te bahai khe bo Philistine songrok bai bo tongkha samung khlaikha chung abo khuktang khe nuklaibo. David wngkha khoroksa tui phang sengkrak kotor te kwbangma rwngmung gwnang borok ilem gwnang borok a salo chukya thakjak borok bo David hai wngnai. Khnawi tongthani khapani kiching nang tabok se jotoni slai kwrija afro nang David hai gwnangma wngnai. Nang tabok se chukya phan kwrui phano ulo bo David hai phan gwnangma chukjak wngnai. Nang tabok se gyan kwrija rwngmung kwrija phano a salo nang David hai rwngmung gwnang gyan gwnang ilem gwnang wngnai. Khnai tongni khapani kiching David ni busarok kaitor hai wngnai nei chung thaichingo khuktang laikha. Angno no saiman rona muchungo kiching David ni bosongo achai phainai khoroksa bo se kaitor baithang te bono chung subra Jisu Kristo holaio. David kaitor hai wngnai abono subra Jisu Kristo bono David ni bosongo merini nukhungo achai phainaisa Masia. Bono Jerusalem kamingo achai phainaisa subra Jisu Kristo Masia. Meri Jerusalemo thangsao naikol jaknani David ni bosong ni buwagra rokbai naikol jaknani tamni hinba bo David ni bosongo klaio Joseph David ni bosongo no klai. Khnawi tongdanai khapani kiching tamo khe subra Jisu Kristo achai phaimano tuibui boni mungsa khlaijaknai krai. Borok Bethlehemo ongkhori thanglaikha hake David ni bosongo Jisu achai phaikha. Mathai simani kothoma kaham rem sani tangsao chung srai ke suijak nuglaio aro chung tamo hindo phomale omo Jisu Kristo achaimani bosong bo wngkha David ni bosong ni David wngkha Abraham bosong ni nichang aro suijak nuglaio kiching. Smai katal omo haikene chengo phiogui rwgrao. Smai katalni kokthai rokno sana swkang omo haikhe chengui rwgrao. Omo Jisu Kristo achaimani bosong bo wngkha David ni bosong ni David wngkha Abraham bosong ni hnai.
bo David ni busa neise pila sajak grasio Abraham ni nei bo sajagya bo Abraham ni bo busla na kalayo tamuke David ni busa neise pila hojak grao samai katal chengjak mani a pila ni kok thayo khnaw tanjani khabani kiching chungtawa khe Zakaria bisa param chinai ni tangsuko thanglai suana oro chung sijak nogo hake a salo ang Jerusalem no kebengnai bebak dofano hamya khlaina saktharnai neichingoro sijak nuglayo bebak phaising ni na ari Jerusalem no kebengna bagi phaibewana a salo tamni bagi kaitor borok no phiokna naina tamni bagi kaitor borok no mathangnani naina tamni bagi hamale abono chung tangchio gaham ke sijak noklainai oro Zakaria bisa param chinai ni tangchio srai srai ke chung sijak nogo abo tamni bagi kaitor borok no mathangnani nai hamale hage David ni basa rok ni sakol phia Jerusalem tongbai nai rok ni sakao ang khairok nai phola bai sannai phola roklai nai hake borok je borok no khili bai kayo bon ano nahori tongnai phia aboni bagi kapnai chalasa khoroksani bagi kapman na bagi hake boni bagi mokbainai puila asai naini bagi borok mokbai tui neichingro sijak nonglayo kiching elem bago oro srai srai khe saw kiching Joel bijabo bo srai srai khene sawo kaitor borokni sakao khairok mani phola lukhlainai nei abonu phola kathar ajarawo bo a borokni sakao phola kathar lukhlainai phola kathar rokhlainai borok boni ngui kok sabainai tekto kotorni jarawo bo borokno phiogui mothangui tongnai khnaidal khabani kiching phunukjak mani bijap sawo a borokno sil toknai suarina teiwe phunukjak mani bijap remsini tangbrio chung sijak srai srai khe noglayo kiching ara hakhe tali khawo a sil bujaknai rok busuk bang abo ano sai khnarok kha nei aro chung sijak noglayo je borokno Israel nei chung sinilayo borokno oroni a sil tali khawo bujaknai rok tei borok ni hawo borok tonglayo o tali khawo sil bujaknai rok ni bodolo kubun borok khobjakya phunukjak mani bisa remsini tangbani simi tangchar jorao srai srai khe chung sijak noglayo aro haini sajak joto hoda wona saisi nei khe tongnai nei tomono nang sakno a tali khawo sil tokjaknai rokni bisingo khop khe nang molphiljak thani kisaphana khopjak klak khnawi tongjanai khapani kiching a tali khawo sil tokjaknai rok wngkha Israel sarokse ngnai nangtini jorao muse mothangjakya kho klayo tomono nang aro a tali khawo sil tokjaknai rokni bisingo khopjakna muchungkha hingkhe haingyai nang tekto kotoro se manjagui matongui wana khnaitonjani khabani kiching aboni bagui a tali khawo sil tokjaknai abo kubun bodol rok engui maya kubun borok rok engui maya tamokhe a borok rok Israel songrokni bisingni se engnai khnaitonjani khabani kiching nang tomono Israelia engui tongkha hingkhe nang aro khopjakya Israel sokse abo hai khlaijaknai tali khawo sil tokjaknai tei जों गुबुन रफानि बरक खेबा सुब्राजिसुनो पयत ख्लाइमानि बिसिं तै मोलफिलै आबनि सकानो दिसाइतलांजाकनाय आरो गोबांमा बरक आफ्रु सिल तगुइ नारकजाक तंनाय बरक ओंखा बयनि बरक
atek to kotor ni jarao borok sil togui narkjagui tongnai phia borok kaitoni bagi ao jarao basa bainai ang saimanma jara tile mothao eba mothano o hani tisai talangma yagulo pholakathar sana o hano yakari thangnai ahaya pholakathar Pentecost salni sikango samang khlai mauna phirogui thangphinai Zakaria chunu sao hao kaham krungkhe phirok baijanai rokni sakao pholakathar loklai jaknai hanai khnai tanjana khabani kiching jefru pholakathar loklai jaknai aprukhe borok kristono bai thangni muthangnaisa neise borok sini bainai haki borok je borokno khilibai kaibai krus sakao khasilaio ano borok nahor laibainai hake boni bagi borok kablaibainai bo busla khoroksani bagi borok kablaibainai niching sijak nulaiba amasum sok sujakma salni nang phaimangni kokse angi tongo kiching apru borok bonana nahori tonglaibainai subhana male subrai jisu kristono apru borok bono yago oglebo yakungo khili kaijak ni mari kapla noguiba amotuma angma klailang nei singlaibainai borok to sase saiman laya subhana borok hage khailai tonglaikha apru bo borok no sanai o gsa rokno ang ani kiching rokni oroni se mano ang sekang phaipru norok ano yasak laya tamke tabok ang phirogui phaipikha amani bagi se borok kaplaibainai moklaibainai nei subra jisu kristus sau tamni bagi kai tor borokno daitjoba abono tuise jang tabok jeri sranglaibai tongo knai tangani khapani kiching Israel dofa songrok kai torno boklaiya kai toni kok khnalaiya kai torno surilaiya takjak motaino surilaiyo haifana tekto bai tekto kotor ni jorao mothano subra jisu kristo ti sait langmani yagulo borok subra jisu kristo no masia nei sinibainai apru kaitor borokno haino hai khosa phinai mathang phinai borokni sakao pholakathar roklai phinai bo khairokmani phola loklainai khnai jana khapani giching jengkhe borokni dolo khobjaklak kiching aboni bagui jeng kaitana belaike hambai rothai klaio aboni jari se jeng tini kaitorni pholabai dulai twijagui tongo khnai jana khapani kiching kaitor boni pholakathar no tini nini bagi ani bagi bo roklaijak teicheng boni chobama baina subrai jisu kristo no subrai ne hoi manlaibo teicheng poitobo kra kheklai tongi manlai jao pholakatharni chobama bai pholakathar bai dului teijakna bagi nang bai thangno sumsokja nei wan sogui boni thani phai bono bai thangni mathanai sa nei yasakna nangnai kiching Pol Korin ni poitok khlainai rokno apsa klei nei huno Kristo wo poitok khlaithani wo apsa klei hai nei huno haipano bo borokno honimano norok saiman yade norokni bwsakngkha norokni bisingo tongnai pholakatharni nokthar a phola kaitor bai rojakma se norok tei sak ni liya norok kaitor ni se jeng akok thaino korin bijap kangsani rem dokni tangchi chuko sijak srai srai knolai kiching bo no khairok mangni phola bo khairok ma bai se jengno phola bai kobolo khnamai tangani khapani kiching jeng subra jisu kristo no poito khlaiwi boni phola kathar bai dului teijakna nangnai khnamai tangani khapani kiching nang tomono subra jisu kristo no poito khlainai engui tongkha angki tinini simi phola kathar bai dului teijakdi hakhe nang pholawatei bo tori logui manwana te om hai mol hamya jarawa nang kra khe basai tongi manwana subra jisu kristo ni yak romui kiching chingtine asuk no khnalai grasnai buskani pando haina hai ching kaitani koktharon khnalaiwi boni hamari yasak lai phinai
afro malai lai pisnai kai tor nang bai tong sthung hambai khapani kiching belai ke hambai o pandano khalogoi panda paya sak jora naimani bagi nana belai ke hambai tei kaitani kok thairokno khnaragoi srangragoi tamani bagi nana hambai maruo जों पान्दा पाइरलाइसनाय तामाखे तिनि खनालाय मारकनो ताइ किसा मैता खलाइलाइबै पान्दानो मथाकमा बखाक थांलाइसुना फान करि रकनो फान रो काइतर चुक या रकनो चुक रोइ रो ब जों बरक रकनि फान करै जों केबनो मेसेनि मानिया काइतर से फान गोनां ब सिमे से जेसानो मेसेनि मानो आबनि बागै जों काइतरनो नांगो सिने लांमावो काइतर bai mang tongnani nango chung bokha ki filmung bokha slaimung bai thangni chaya gosimung abo sak saisung ni samung abo belai tugo tamokhe aboni phankhe beklai जों जेफ्रु सुब्रा यीशु ख्रिस्टनि बखागो बखारनाय नाहरनाय आफ्रुनो खा थांसामुं सिनि थानियो फायो नै जों तिनि अ पान्दानि बिसिंतै खोनालाइखा फाइदि अ कक थाइरनि बागै जों तब काइतरना हामबाय रलायनाय तै सुरिवै पान्दाना मथागो बखाक थांलाइसुआनो सुरिनाय आफा काइतरना बेलाइखे हामबाय निनि कक थाइनि बागै निनि कक थाइ जोंनो तिनि ब बाहायखे नंबाय तंनाय निनि लगेव बाहायखे हिमनाय ते आफा काइतर नंबो माहायखे साजाक नंबो माहायखे साजाकिया नोंसोरनो फोरोंमानि बागै नों बेलाइखे हामबाय पान्दानाय तनाय जतनि नि बुसारकनो नों साजाक्तै तंमानानि चोबादि ते नों साजाक्तै तंलिया हंखेबा नों नाकार जादि आफा अ पान्दानाय तनाय जतनि नि बुसारकनो नोंनि नि खायरकमा यागबाय याग्रमै तैजादि बुसकांनि लांमानि लामा हिमथानिवो ते आफा काइतर बरकनि बेबा नांमारक बरक सायाफानो नों साइमानो जुगालै अजन खेरै तंदे आफा नों बरकनो निनि क्रुसनि साक्लमा तंरदि सुरिमा जिसुनि मुं बैसानो आमेन बेलाइखे हामबाय खापानि ताकुटे बुकुक सं जत्तनो अपानानो नायतमनि बागै जों पान्दा पाइरलाइसनाय बुसकानि पान्दावा हायनाहाय मालायलाइफिनाय काइतर ननो निनि नब जत्तनो हामारिबाय खबै तंलांसिथों हामबाय फाइदि थांनाय पान्दा साकारिया दियारि बिजाबनि सोंमारिनि साख्लायमुं खोनालायग्राना थांनाय पान्दानि सोंमारिनि साख्लायमुं ओंखा बि सुब्रायुं खापांनि किचिं फाइदि तिनिनि सोंमारिव हाबलायवानो तिनिनि सोंमारिखे आ सालो दाउदनि नगनि बरग्र साबहाय ओंनाय हनै साकारिया बिजाब रेमचिनयनि तांचारो साखामुं ए काइतर हाय बि दियारि रक हाय सि सुवारि रक हाय दि सलुमन हाय खापांनि किचिं अ सोंमारिनि साख्लायमुं खोनाफुंनि दामस्निनि बिसिंगनो जोंनो ए बि सि डि बमो ओंनाय साहरबाय जादि जिनि नाम्बाराव WhatsApp एबा SMS खलायै 8414859961 साहरफ्रु नरकनि मुं निकुमाबो सि रहरखे बेलाय न हामनाय नों अ पान्दानो जाजाखना हने खाख्लायो जोंनो मिस कल खलायदि हाखे नोंबो कप्लाय ओंनि मानवानो koknaya borokni langmawo hamsa mangkuri simia mas ma komornai koknanai borokni langmawo khe hamsa mung phaiwo hamsa mung phainai simia ayo kolokbo nai
Aunty, aunty, mathagadi aunty. Among papa, ani langma belai no jungjalo kalaijak salbru natek domani tongo. Awa nanti nang kaitor tongo hindi jeng suriyane.
Rangsari sang islay boka Subrayang le nono mangka Jolma jolsan islay boka Kai torang le nono mangka Anirang ri kiri pano Ani jolma jolsa kiri pano Rang rini fly boka Subrayang le nono mangka Jolma jolsa fly boka Kai torang le nono mangka Kai torang le